Бу өрөбүллэргэ Тааттаҕа ыытыллыбыт Геннадий Попов кэриэһигэр хапсаҕайдаһан тустууга 14 өрөспүүбүлүкэтээҕи А категориялаах күрэхтэһиигэ барыта 87 бөҕөс күөн көрүстэ. Соторутааҕыта эрэ ньиргийэн ааспыт Таатталарга иккис миэстэни тосхойбут Тарскай күрэҕин тилэх баттаһа ыытыллыбыт бу күрэхтэһии 2011 сылтан тэриллэр. Ааттаах-суоллаах бастыҥ бөҕөстөрү биир көбүөргэ көрүһүннэрэр күрэхтэһии таһыччы таһымнаах сэргэх сэһэннээх буоларын туһугар Геннадий Попов биир дойдулаахтара махтал сырдык санаатынан салайтараллар. Биһи учууталбыт, энтузиаст, тренер, кини салалтатынан үрдээх элбэх оҕо бэйэтин кэмигэр спорт туонатыгар үктэммитэ. Оннуттан кини аатын ааттаан биһиги уһулуччулаах эмиэ биир дойдулаахтарбыт, бэйэбит уолаттарбыт Николай Мурзин уонна Денис Данилов 14 сыл анараа теорияттан этии көтөҕөннөр бу учууталбыт турнирын ыытыаххайын, тэрийиэххэйин диэн этэннэр, ол онтон хаалан турнир үрдээх үчүгэйдик атаҕар туран республикатын турнирдарын кытта тэҥҥэ бара турар. Көбүөр уйаҥын-хатаҥын ааһан соҕотох уһулу ойон тахсар муҥутуур кыайыылаах кимин быһаарсар хапсыһыылар хас биирдиини өрөтөн-чөрөтөн, киирсииттэн киирсиигэ сытыы тыҥаһаны үөскэтэллэр. Манна Тааттаттан ини-биилэр Чөркөөхтөн Албан, Айдын, Дьулус Аввакумовтар уонна Баайаҕаттан Игирэ Дьулус, Дьулуур Хатлаевтар кыттыбыттарын астына көрдүбүт. Бэйэ-бэйэни батыһан күрэхтэн күрэххэ сайдан, харахпыт далыгар буһан-хатан тахсаллар. Ата тустуунан алта сыл дьарыктана сылдьабыт. Оттон тустуу диэн миэхэ характер, уонна выносливость диэн маннык көмөлөһөллөр. Уолаттарга Уус Таатта оҕото Павел Жирков Аар Дархан аатын сүгэн Таатталар күлүм аллайабыт. Оттон бэтэрээннэргэ Христофор Христофоров уонна Прокопий Петров тахсаллар. Таатта талыыта уонна Хаҥалас Хахайа утарыта көрсүүлэригэр түһүлгэ дьолуота ааспыт күрэхтэһиини хатылаан, кыайыылаах аатын өссө биирдэ чиҥэттэ. Алтыс төгүлүн чемпионнан аҕыс кыһыл көмүс медаль кавалера буолла. Бу турнир улахан биһиэхэ. Ол иһин Хаҥаластан биһи биэс буолан кэлэн кытынныбыт. Уонна Түргэн клубтан эмиэ икки буолан кэлэн кытынныбыт. Наар кэлэн кытта сатыбыт. Еще ба турнир бэйэтэ элбэх уолаттар кэлэн кытталлар хаама күүстээх уолаттар бу саха эрэн күүстээх уолаттара. Ол иһин бу турнир биһиэхэ дары түһүлгэлээх курдук. Эр дьоҥҥо 15 бөҕөстөн Дьааҥы бастыҥа Айсен Потапов илиитин күөрэччи көтөҕөн улуус баһылыгын аатыттан убаһанан хатаҕаланар мэктиэ суругу тутта. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.